Ngasi tang kun tha tara ma thoi lising ani kun ga manga ing sawol sen ayuk pung tara ga ni thoi second tara teret phau ba hyang gi tha suni matung di poino gi nong ma palani asigi oiba rasi phal miyam da paudam jari ahan boina mes rasi phal yena bana sel chatpa amadina thak thong bana marma pang da ta thi ba ler basu thauram pareng sindok pada di thoina hai singani ming chat kani leisa pakhang gi oina ikai khumna bi gani thoni polam leihigo bris rasi phal ning ba thungani anu ba thauram da khusau tha ba yarani yamna nangna ba natana thajaba thamganu anam tan ganu miwa lawrabadi mangani leisa pakhang gi oina laibak phagani thoni polam lei angang ba mithuna sigi phal leng da balan tan sin matang yan ma sagani miyamna su nangi tungda lei singna ba thadu nai to mangjin tha na thau pang ba kai roi leisa pakhang gi oina ning ba thungani thoni polam lei sini angang ba karkara sigi phal puning pha thau phana sumlaba su mangjin tha na nai tom thau panganu sin yang labadi chopkani pangsin na bana phai apha apun badi pharani leisa pakhang gi oina matam loba phagani thoni polam lei asangba kismis singara sigi phal miyamna pamnaba thabak thawong natana kanadaba pambai tangani khanglaba su hairaba su khangsin naganu huran bana matungda inaduna lei thajau leisa pakhang gi oina mari di phari thoni polam lei higo kanya rasi phal ningjaba thabak kana su ngaidana pangba yargani nasang narandi hana dai hena sakot hanba ngamgani sading su hanthagani pau su nungai gani leisa pakhang yoina wakhan nungai jagani thoni polam leina pu kismis tulara sigphal nungti numi khudingi oijaba phangdaba ya aduna mangdana ba honabana tungi sendongni kauganu asaw ba madi napanna tathigani leisa pakhang yoina intana leithu thoni polam leina pu kismis Brisik rasig phal hara wa missing hengat pa sendong kana ba soidana phangani ngaingam dawa madi so lang bana kana roi loksing sino leisa pakhang yoina ning ba thungjagani thoni polam leihigo dhanu rasig phal arapaga wa tana ba aphaba mahi phangani yengna babu laksin duna ojaba phangbi yai natak thongmana di sathina tathi nolukpa phai leisa pakhang yoina laibak leite thoni polam leisini angangba makarasig phal imung manung wa tana bana hen ojo othak phangada banumini mang thana sangsilu kanana sulaksaba matik nate thona phudu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leina pu kismis kumbara sigi phal aningba aphaba thabak pangani kidabana aphaba mafam su kanbangam jagani nachana nai chakut kani mingsa tan ba matang sagani leisa pakhang yoina ikai khumna bigani thoni polam leihigo iroi loibo ina minna rasi phal haksang kingba aphaba loksing tan sinba ngamjaba pangamdaba thabuk pangbale yengnaba huran banadi tathi arang arak siksillo leisa pakhang gi oina ningbana ma oigani thoni polam leihigo thoni polam sing asi sana ningjaba laida katpiu mahai soidana phangani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi gi oiba rasi phal punmakpu khurumjari